Okay, mag-record na. Ngayon po oras labod Kapampangan kalimam-pulot-walo na rin nga kaya katamong tayo gulungan video ini. Sipan ko mo kasi medyo malambat na rin na makagawa niya hindi kayo nang balang manapaya. O ini, pag-umpisan tani. Yung muna, nguya. Yung nguya, Tagalog yan. Yung Kapampangan ni nguya, langot. Ne? Yung tutuki, niluto. Niluto. Nilinto pala. Nilinto. Yung nilinto, kimuya. Yung Kapampangan, mas manayon na Kapampangan, linto ya mo. Ne? Simula, wala mo, medyo awkward yan naman na simula. Siguro may kumpisa. Ne? Yung tutuki, kasabihan. Yung kasabihan, Tagalog yun. Yung Kapampangan, kasebyan. Ne? Yung tauli, mukyat manawog. Yung mukyat manawog, samot siyang Kapampangan ng pong Tagalog eh. Yung mas manayon na Kapampangan, tipa manik. Ne? Deta na pa mo, sundo tala rin po itang mirati po na ako naman. Takala salamat kaya kayong ang mamantabi at mandalpi ka rin kaya katamang Tegalugan. Sana ko sasawa at baka panay akong pasibaywan, panay akong sasabihan kaya kayo, ita mo, ipapanuruta mo mo, ako Kapampangan expert, ako poeta, nungari, may itong kumu ka rin dakal magmasabal kaya nga manong sisman. So ita na pa mo, iluid tamongan, ipangapampangan tamo, takala salamat.